spectrometric mass. Techneg ddadansoddol sy'n gallu dangos masau isotopig neu fasau moleculaidd ydy spectrometric mass. Spectrometer mass ydy'r peirian sy'n gwneud y dadansoddiad hwn. Un defnydd y dechneg ydy canfod canrannau'r isotopau mewn elfen. Yn y bôn, mae'n gwneud hyn trwy aioneiddio'r atomau, eu gwahanu nhw yn ôl eu masau, ac wedyn eu canfod. Wrth edrych ar y diagram hwn, gwelwch chi sut yn union mae'r peiriant yn gwneud y camau hyn. Mae'r sampl yn cael ei hanweddu os nad yn nwy eisoes. Cynhyrchu'r electronau sydd ag egni uchel gan y ffilament aioneiddio. Mae'r atomau yn y sampl yn aioneiddio wrth iddynt gael eu tarw gan yr electronau hyn. Ffurfi'r aionau gyda gwefr positif. Gall y proses hwn cynhyrchu aionau gyda gwefr 2 plus weithiau, ond cynhyrchu'r llai ohonynt gan fod eisiau mwy o egni. Mae'r aionau wedyn yn cael eu cyflymu gan faes trydanol ac yn cael eu ffocysu trwy agenau i ffurfio paladr sy'n pasio trwy faes y magnet a ddangosir. Gall y magnet wahanu'r aionau o'i gilydd gan eu hallwyro. Mae'r aionau ysgafnach yn cael eu hallwyro'n fwy na'r aionau trymach. Hefyd mae aionau 2 plus yn cael eu hallwyro'n fwy nag aionau 1 plus. Felly mae spectrometer mas yn gwahanu aionau yn ôl eu cymhareb mas gwefr. Po fwya yw'r gymhareb, lleia'r sydd yr allwyriad. Rheoli'r cryfder y maes magnetig er mwyn canolbwyntio ar aionau neilltiol. Gwneir hyn yn electronig. Pan mae'r aionau positif yn cyffwrdd y canfodydd, maent yn cymryd electronau i ddod yn niwtral. Mae'r cerynt a gynhyrchu'r yn cael ei liosogi a'i gofnodi gan roi graff o arddwysedd yn erbyn cymhareb mas gwefr.